Angin kencang menerpa kota Ambon sore tadi, Pohon rubuh nih. mengakibatkan pohon besar di perempatan Ban Beca cabang Ambon tumbang. Malah pohon besar. Bagi masyarakat kota Ambon dan sekitarnya, mohon berhati-hati jua saat berkendaraan. Guys. Apalah yang mau melintas di atas jembatan merah putih. Tuhan melindungi, Motor. menjaga dan menyertai katong semua. Langsung dari Pong ru. Sini. Apa? Di sini. Awas ya, Bodi, tidak awas.